nous retrouvons le pont Alexandre III devant nous et sur la gauche vous allez pouvoir voir la coupole dorée des Invalides, le musée des armées françaises, le plus grand musée des armées au monde, où repose la tombe de Napoléon Ier que vous pouvez également visiter. On the left you will see the Golden Dome of the Invalides, the French Army Museum, the biggest army museum in the world, where you can also visit the tomb of Napoleon I. Mesdames et messieurs, je vous rappelle que les toilettes vont fermer dans 5 minutes. Il sera plus possible d'y aller à la fin de notre croisière. Ladies and gentlemen, I remind you that the toilets on the boat will close in 5 minutes. It will not be possible to go after that during the cruise or on the boat. Los baños serán en el barco en 5 minutos y bagni chiudono tra 5 minuti. The restrooms on the boat will close in 5 minutes. It will not be possible to go when we will disembark the boat.